Олегу Козаеву часто рассказывали о событиях геноцида, который учинили грузины в начале прошлого столетия. Его бабушка Варду Габараева нередко вспоминала трагические истории, связанные с геноцидом. Внук отзывается о бабушке как мягкой и доброй женщине, хлебосольной и гостеприимной. До конца жизни женщина не забывала события из раннего детства, когда в их село Санскаро, ныне Суадатта Знаурского района, вторглись грузины. Тогда пострадала двоюродная сестра Варду. Абоны хуызӕн дам ӕй хъуыды кӕнын, куыд ӕрбацыдысты, уый. Йӕ мад сывӕллӕттыл куыд фӕхӕцыдис мӕ куыд алыгъдысты, семӕ ма уыдис йӕ фыдыфсымӕры чызг дӕр, уый уымӕй хистӕр уыди. Бӕхджынтӕ сӕ ӕрбасырдтой мӕ асы йӕ фыдыфсымӕры чызг чи у, Хауи хистӕр уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ӕмбӕрста уавӕр. Ӕмӕ, дам, йӕ цъӕххӕрст абон дӕр мӕ хъусты баззади. Воспоминаниями о геноциде с Олегом поделилась и соседка Иличка Ваниева. Радон хатт та бацыдысты Зармӕ ацы меньшевиктӕ ӕмӕ сӕ сыхаг Тыджытӕй уыдис сылгоймаг. Ӕмӕ, дам, йӕ къухыл уыдис стыр ӕнахуыр стыр къухдарӕн. Ӕмӕ, дам, меньшевиктӕ куы рбацыдысты, ӕмӕ, дам, ын ӕм йӕ къухмӕ фӕкомкоммӕ сты. Ӕмӕ ралас ӕй, зӕгъгӕ, рафтауай. Къухдарӕн къухыл сфӕд кодта. Мӕ нал куымдта. Нӕ, дам, мын комы, зӕгъгӕ. Алыг, дам, кӕн дӕ хил, мӕ, дам, нын ӕй рафтау. В ноябре 2020 года под предлогом поиска сотрудничающих с большевиками мужчин грузинские меньшевики пришли в село Брили Цхинвальского района. Избивали всех, в том числе женщин и стариков. Угнали их скот. Заглянули грузинские бандиты и в дом Васила Козаева и Машут Хавребовой, прадедушки и прабабушки Олега Козаева. Уыдис Джиуӕргуыбайы мӕй, дам, уыдис, значит, ноябры мӕй. Ӕмӕ, дам, нын уыдис фыркъа нывондӕн. Мӕ фыдӕн йӕ фыды мад сӕ размӕ рацыдис, Тарстис, машы чъизидзинад саразой ӕмӕ сӕм лӕгъз ныхас кодта. Мӕнӕ, зӕгъун, кӕрчытӕ, дам, нӕм ис, кӕрчытӕ уын ӕргӕвдджыстӕм, мӕнӕ фыстӕ ис, фыс уын ӕргӕвдджыстӕм, машы фыдбылыз нӕ ракӕнут. Ма уӕдмӕ, дам, фыркъа рацыдис, кӕм уыдысты, уырдыгӕй ма хӕдон фыркъайы куы федтой, уӕд уымӕ, дам, ма бавналут, Джиуӕргуыбамӕ, дам, Джиуӕргуыбамӕ, дам, нын нывонд у. Кӕй зӕгъай хъӕуы, не байхъуыстой. Мӕ ӕнӕуаг мард ӕргӕвста кодтой. Умертвив жертвенную скотину и отобедав, грузинские бандиты подожгли хлев. Огонь перекинулся на росшее рядом грушевое дерево, которое сгорело ровно до середины и много лет напоминало о бесчинствах грузин. Ӕмӕ сын хӕвсӕфо сӕ хосдоны лорд баджӕрстой. Ӕмӕ бӕлас уыдис хосдоны фарсмӕ. Ӕмӕ бӕласӕн йӕ иу хай басыгъди. Мӕ куы зӕгъын, мӕнӕ ма фунджазы онг дӕр, фунджазы размӕйы онг дӕр лӕууыдис уыцы бӕлас. Странно, но грушевое дерево простояло во дворе Кузаевых более 100 лет, как живое напоминание о злодеяниях грузин в 20-х годах и символа несгибаемой силы духа осетинского народа. Ныртӕккӕ нӕ хицауад тынг хъус аздӕхтой ацы цыртдзӕвӕнтӕм, ацы памятниктӕ кӕй хонӕм, уыдон. Ӕмӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдис уавӕрӕй мӕ пайда кӕнгӕйӕ фӕнды бузныг ныхӕстӕ зӕгъын нӕ хицауадӕн, уӕлдайдӕр нӕ президентӕн. Ахӕм хъус аздӕхт кӕй скодта, уый тыххӕй. Уыдон нӕ истористӕ. Эльвира Тибилова, Заур Устаев, Зарина Таттаева. Информационный выпуск сегодня.